Takulandirani pa Malawi Watu. Welcome back to Malawi Watu channel. If you haven't subscribed, kindly subscribe and also watch to the end. Takulandirani ngati simunapange subscribe, pangani subscribe, like, comment. Maganizo anu atithandizira. Lero takulandirani kuno ku Lilongwe ku Air Wing side area area kandi side amene mwina makhalako kuno kaya munakhalapo kumano kunoko ndauzidwa kuti ndi mbali ya ku Air Wing siwopita ku Air Wing ndithu ndetakulandiranitu lero tikuona ndithu garden iyi imene tangoyiona ili yatisangalatsa kwambiri monga pa Malawi wathu. Zakudya za masamba ndi zipatso nzofunikira ku moyo wathu kuti moyo wathu ukhale wathanzi. Zakudya za masamba ndi zofunikira. Vegetables are very vital for our health. So today I'm taking you through this garden. It has vegetables and fruits and so pano tikuona kuti tikudutsa ndithu line ya Chinese and kuli rape mpiru ndi zina zoterezo ndetiyeni tiyendere limodzi garden imeneyi komanso tikuona mbewu so yambatata tiyendere limodzi. Taonetsetsa akuthirira ndithu athirira chapompano uku ndi umene tayambira koma kule masamba abwino Chinese rape ongoyikira manure basi manure a natural tikaonetsetse fresh. Also we have carrots. Yeah. You can see the other line here. Masamba abwino Chinese or fresh. I think mobanja manazira ke minimum tawuzida choncho Nazari ndidakachosapa amabweresa kumeneko. Ngoswere pamayi wathu pano tili kuno paja timakutcha kuchani ku Air Wing kumene tapeza ndithu garden yokongola ya amayiwa ndithu kuti atifotokozere kuti muli chani ndi chani. Garden yathu mene mukuoneramo muli nthochi, muli Gen strawberry, muli Gen migrant, muli rape, muli Chinese, muli spinach, muli mpiru, muli korowa and so on. Okay. Tikumva tumeoneneramu. Kodi kudya masamba ndikofunikira bwanji? Kudya masamba ndikofunikira maleriza je matenda mthupi. Anthu ambiri tuti makonda kuona ngati tili masamba makamaka ka generation tabwera pano ife makonda ana kumagulira ma KFC machani kuiwala kuti zakudyaso za masamba ndizofunikira mthupi mwathu.
ndikaonesesa ali pano zakudya zamasamba zikudula ku Malawi kuno tauzana anthu amene anachoka kalekale ku Malawi zakudya zamasamba panopa zikumadula. Ndipo ndi ubwino wanji omakhala ndi garden pakhomo? Ubwino okhala garden pakhomo ndi kugulitsa, kuphika ndi zina zotero. Na Malawi tifuna tingoona garden imene bwinobwino atiuza kuti pali ma eggplants, pali ma eggplants ndi timati chani pacha mabilinganya, komanso muli kholowa ndiye taonesa kale kholowa ndi uja ali kumbuyo uko tikamuonesesa mukuona kholowa wa thanzi ndi ali pali ma Chinese, pali mapeyala, komanso iwo watusavutika zokhuza madzi amatenga pompa amene mukuonera amatenga pali chisime ichi tikuonera madzi achilengedwe osati soti kaya chani ayi, komanso manyowa awo akuyuza kwambiri timati chani za mpunga izi za mpunga and za jeni za mteza zabwera za soya and so on. Tiyeni tione ndithu kuti garden imene njotani. Uku ndi kunazale tafika kunazale amachosa nomu tikagwira ndomakasiya nokuti kwakukulu kuti ere
mazi amene mathira ndiyo timachotsa pa chitsimepa. Garden mwathu muli masamba amene adzala mulepo Chinese, muli kholowa, mpiru, spinach, carrot. Basi. Ndetoonekaye zilungani tizoona madzimu kutunga. Zotakuona apa kutunga madzi akuthiratu. Iwo safuna kuti azikagula ndiwo kusika. Hayi. Ndiwo zamasamba zawo, zipaso zawo, ayi ndi ma strawberry apa. Mene tikuonera. Komanso tikuona kuti muli mapeyala, nthochi, tikuziona apo. Anthutu amabwera kuzagulira mayi. Ulesi luso wabwino wa Malawi, Malawi wathu. Kulimbikira ndi kwabwino. Ali kulimbikira ndi kwabwino. Tiyeni tiyende tione ndithu kuti zinthu zimene zakutiuza mayi athu apa ndizoona mu garden.